لا إله إلا الله، محمد رسول الله. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, берашца муха хилла теша, уьш кегий дара аьлла и бераш, уьш жимий бара аьлла, церан хьекъалш даккхий дацара аьлла, цаьрца уьш тесна буьтуш, терго ца еш царна, цаьрца гӀиллакх доцуш, я цаьрца къамел доцуш, я цаьрца цхьаьна кхетар доцуш хилла теша аьлла вай хьоьжучу, вайна карийр ду-кх Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха хаза гӀиллакх карийр ду вайна берашца цхьаьна, дукха хаза цо и берийн сий дар, и бераш ларар карийр ду-кх вайна оцу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъала а хьо сийлахь долу, деза долу, доккха долу гӀиллакх тӀехь ву хьуна, хӀай Мухьаммад, аьлла олий, Дала Элчан гӀиллакх хьастадо-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Элчан гӀиллакх вай дуьйцуш хилча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал дина-кх вайна, жимачуьнца, воккхачуьнца шен хьадисехь, вайна массарна хезна дойуш хьадис ду-кх и, вай дуьйцуш хьадис ду-кх иза. Оцу хьадисехь Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس منا», вайх вац-кх, «من لم يرحم صغيرنا», вай жимачунах къинхетам ца бинарг, «ولم يوقر كبيرنا», вай воккхачуьнца ларам ца хилларг, и воккхачуьнца гӀиллакхехь ца хилларг, иза вайх вац боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша мел чӀогӀа гӀелвелла гӀазотера хьавогӀуш ша хилча а, уггар хьалха и цӀа вогӀуш дуккха хан оьшуш ма хилла цу хенахь некъ бан, гӀелвелла хуьлуш хилла иза, лазийна хуьлуш хилла иза, чов йина хуьлуш хилла иза, амма уггар хьалха и тӀелаца, и хьавогӀуш ву аьлла хезача, цунна дуьхьал тӀебоьлхуш берш и тӀелаца бераш хуьлура боху. Оцу бераш тӀе а довдий Элчан и гина хазахетий и тӀевогӀуш. Оццул ша гӀелвелла волушехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бераш Ӏад ца дуьтуш, хӀора хьаоьцуш шеца говран тӀе хаош, юха и охьавоккхуш, кхин верг хьаоьцуш, шеца говран тӀе хаош, и охьавоккхуш, хий ца долуьйтуш и бераш шеца цхьаьна юьрта чу кхаччалц уьш хьостуш, цаьрца долу гӀиллакх гойтуш, уьш церан сий деш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза ларам беш хилла оцу берашца. Цхьана Абу Махьзура олуш волу оцу жима къонахчо, жима волуш Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен коьрта тӀе куьг хьаькхна а яьлла, шен мас дӀа ца йоккхуш, Далла дуьхьал вахана-кх иза, воккха хилча а, шен мас дӀайоккхуш ца хилла цо, Элчан куьг хьаькхна беркат шен коьрта тӀера дӀадалийта ца лаьа шена бохуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь ламазехь хилла-кх уьш маьждиг чохь. ЖамаӀат ламаз деш, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужуде вахана-кх иза. Сужуде вахча, ша Ӏадатехь ма ца Ӏар, кхин а чӀогӀа хьевелла-кх и сужудехь хьала ца вогӀуш. ТӀехьа Ӏаш болу асхьабаш ойланашка бевлла-кх, вахьй Делера цхьа хаам бу теша цуьнга буш, вахьй ду теша цуьнга душ аьлла. Я цхьаъ хилла теша, хӀун хилла теша бохуш, ойланаш еш хилла-кх уьш. Кхано Элча дикка Ӏийна сужудехь хьала а вахана, цул тӀаьхьа аттахьийят деш салам деллачул тӀаьхьа, Пайхамар асхьабаша Элчанега хаьттина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах, Дела реза хуьлда Пайхамар массо а асхьабашна, хӀай Делан Элча, أطلت السجود, ма даххира ахь и сужуд, хӀун бахьана долуш даххира ахь иза? Вахьй-м дацара хьоьга душ, Делера цхьа хаам бара хьоьга бохуш, я цхьаъ хилла Ӏаш вара аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдоккху царна: «إن ابني هذا ارتحلني», хӀара шен кӀант, Хьусайн ву Элчан цигахь лууш верг, цуьнан ПетӀамат кӀант, цуьнан йоӀ кӀант ву иза. «ارتحلني», сан букъ тӀе хиънера хӀара, сан ги хиъна вара хӀара кӀант со сужудехь а волуш. «فكرهت أن أرفع رأسي حتى ينزل», и шен гира охьавоссалц, шен корта хьалабахийта ца лиира шена. Цунна цатам барна кхоьруш хилла-кх Элча, и ша лазонна кхоьруш хилла-кх Элчан, ша хьалавахча и охьавоьжна, и ларвеш, и ша шен гира охьавоссалц Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужудехь хилла-кх. Ал-Акъраъ ибн Хьабис олуш цхьа саг хуьлу-кх. Оцунна го-кх Элча бераш царний ловш, цо царна бат боккхуш, оба олуш. ТӀаккха оцу Акъраъс олу Элчанега: «Я Расулаллах, хӀай Делан Элча, 10 бер ма ду шен, والله ما قبلت واحدا منهم, оцу 10 берах цхьанне бат баьккхина оба аьлла хьаьстина ма дац ша», олу цо. Пайхамар олу цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وما أملك إن كان الله نزع الرحمة من قلبك». Ша хӀун дийр ду, нагахь санна Дала хьан къинхетам даг чу дӀабаьккхина хилча, ша хӀун дийр ду хьуна, олу Элчано. И бохург Элчан хӀун ду цуьнгара бехк боккхуш ву-кх иза, бераца хьостуш, оба олуш, бат боккхуш, тӀе куьг хьокхуш, иштта хӀунда вац хьо аьлла Элчано Ал-Акъраъ ибн Хьабисера бехк боккху цо. Иштта го-кх вайн Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха гӀиллакх, муха юкъаметтиг муха хьал хуьлуш хилла оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бераца. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь цхьа зуда го-кх цунна, шен берий тӀекхойкхуш. И шен бер тӀекхойкхучу хенахь, иштта шен буьйнахь цхьа хӀума моттича, куьг дӀакъевлина хуьлу оцу зудчо. ТӀаккха оцу берий тӀекхойкху цо, хьадале хӀокхе олий, хьадола олий, бер тӀекхойкху цо, тӀаккха и бер цунна буьйнахь цхьаъ ю олий, цунна тӀаьхьа догӀуш хуьлу-кх иза, цунна тӀаьхьа кхиаьрча оцу шен нанна. Пайхамар олу хотту оцу зудчуьнга: «Буьйнахь хӀума юй хьан?» — олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу зудчуьнга. «Ю, ша цунна тамар яла гӀерташ ю ша, буьйнахь хӀума ю шен», — олу. Пайхамар билгал доккху: «Нагахь санна хьан буьйнахь хӀума йоцуш, ахь цуьнга ю моттича, и ледеш и бер хьо тӀекхойкхуш елахь, Далла гергахь пича биттина, къа дӀаязйийр ду-кх хьуна, хьо эццехь ахь эпаш биттинера», — олий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал до оцу зудчунна. Бер жима делахь а, цунна хьекъал дацахь а, и ледан ца магадо-кх пайхамар вайна, цунна эпаш ботта ца магадо вайна, цунна харцо цуьнга йийца ца магадо вайна, цунна хьакъ даа ца магадо вайна, я цунна бакъонан эшам бан ца магадо вайна. Жима доллушехь ма леде боху-кх и бер, эгӀа ма де боху, цунна эшпаш ма битта боху оцу беран, ахь и эгӀадар, ахь цунна пича боттар, иза Далла гергахь хьуна къа дӀаязйийр долуш, оццул пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардина-кх и бераш. Цхьана дийнахь Ибну Ӏаббас хилла, даим пайхамарера пайдехь долу хӀумаш хьаоьцуш лелаш хилла Ибну Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна. Цунна аьтту агӀо Ӏаш хилла, и жима кӀант хилла, 10 шо, 11 шо, 9 шо, иштта хан йолуш кӀант хилла, жима саг хилла и. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьрру агӀо нах хилла, дуьхьал хойшан баккхий нах хилла, царна юкъахь Халид ибн ал-Валид хилла, вайн массарна вовзаш волу. ТӀаккха пайхамарна цхьа кад чохь шура йохь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шура мала а молий, тӀаккха пайхамар суннатах хӀун ду? Ахь и меллаша эцахь дӀакховдуш хилча, аьтту агӀо дӀакховдийр ду-кх. ТӀаккха пайхамар делахь Ибну Ӏаббас жима волу дера, цуьнга пурба дохуш ву-кх и, оцу Ибну Ӏаббасе боху цо: «ХӀей, Ибну Ӏаббас, — олу пайхамар цуьнга, — ахь пурба лой шена, хӀара хьан бакъо ю хьуна хӀара шура мала, ша меллачул тӀаьхьа? Ахь пурба лой шена хӀокху баккхийчаьрга хӀара малийта?» — олу-кх. «Халиде малийта пурба лой ахь шена?» — аьлча, Ибн Ӏаббаса олу-кх: «ХӀей, Делан элча, ахь меллачул тӀаьхьа шела хьалха и мала кхин верг волийла шена ца лаьа хьуна, шена лаьа хьуна дуьххьара ахь меллачул тӀаьхьа и мала», — олий. И олу Ибн Ӏаббасана, и шена и элча везар гой-кх цо, оццул жима волушехь, хӀан-хӀа, и деза хӀума, беркат ду иза, табаррук эца лаьа цунна, пайхамар меллачул тӀаьхьа мелларг, пайхамар мала ма-мелла бат Ӏоьттина оцу пхьегӀан тӀе, цунах беркат эца лууш Ибн Ӏаббаса оццул жима волушехь: «ХӀей, Делан элча, оцу тӀехь шен цхьа а хьалхавалийта ца лаьа шена, шега малийтахьа иза», — олий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и аьлча, оцу Ибн Ӏаббасе молуьйту и шура. Цул тӀаьхьа молуьйту цо вукхаьрга. Оццул жима волушехь и бер ахь ма мала, я ца молуьйтуш, я и къахка ца веш, и кхетавеш, и хьожуш, цунна кхетам луш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта бусалба дин чу диллинера царна, иштта ша везар чу диллинера элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Ибн Ӏаббасо молу, Ибн Ӏаббасо меллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа пайхамар бисина асхьабаша молу иза. Оццул жима вара аьлла ца Ӏаш пайхамар, жима цуьнца гӀиллакх хуьлуш хиллера цунна. Иштта цхьана дийнахь элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума юуш Ӏаш, цхьа бер хилла элчанца хӀума юуш. Оцу беро хӀун деш хилла? Шена хьалхахь ца юуш, кхечарна хьалхахь кхийча, массо а агӀор тӀе чу куьйгаш Ӏуьттуш, пхьегӀан чу яа юуш хилла цо, шена хьалхахь ца юуш. Пайхамар олу цуьнга цхьа хаза: «Я гӀулам, хӀей кӀант, хӀей жима къонах, хӀей бер», — олу цуьнга пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «саммиллахӀ, Делан цӀе яккхалахь, яа юуш, Делан цӀе яккха. Ва кул бияминика, хьайн аьтту куьйгаца яа яам. Ва кул мимма ялик, хьайна хьалхахь ерг, хьайна юххехь йолчуьра яа, кхин дӀай-схьай ца кхийча, нахана хьалхахь ца юуш», — олий пайхамар. Дукха деза хаза весет вайн массарна тахана хууш хьадеана долу оцу жима къонахчуьнга хаза маттаца весет до-кх цо. Иштта хазий бен элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала йиш ма яцара, элча шега пайхамаралла доссале хьалха вовзаш вара и, муха вовзаш вара иза? Ас-Садикъул Амин, бакълуьйш, тешаме волу Мухьаммад аьлла гӀараваьлла вара-кх иза. ТӀаккха Делера шегара рисалат, пайхамаралла доьссинчул тӀаьхьа, Дала ша къаьста тӀаьххьара пайхамар ву аьлла мугӀар тоьхна ша билгалвинчул тӀаьхьа, тӀаккха кхин а хаза, кхин а дика муха хир вацара и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И элча вара-кх иза цкъа а шегара ша дуьнен чу ваьллачхьана бер човхийна воцуш, беран халахетар дина воцуш, я беран дов дина воцуш, я бер оьгӀаздахийтина воцуш, я бериг гӀо вистхилла воцуш, цкъа а беран хала ца хетийтина оццул сийлахь веза элча ву-кх вай хьаьсташ верг, оццул сийлахь хаза элча ву-кх вай шена тӀаьхьадовзуш верг. Дала Къуръан чохь вай пайхамаре боху: «Ва рафаӀна лака зикрак». Оха дазийна хьуна хьо хьехавар. Хьо хьехавар лакхадаьккхина хьуна, боху Дала пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан цӀе айина хьуна ша. Эцу Ӏеламнаха маьӀна деш тафсир долчара Дала доккху иза, Дала пайхамарига боху: Ша хьагӀ ма ца во хьо шеца хьагӀвеш бен. Къамат деш, молла кхойкхуш хьагӀ во хьо шеца. Ламаз деш, атта хьайга вай доьшуш хьагӀ во хьо. ХӀора Ӏеламстаг шен хьехамашкахь, хутӀанашкахь хьехавеш ву хьо, Делан элча. Массо а адам гӀовшах кхаьччохь хьагӀвар хуьлу хьо. Хийла зама дӀаяхарца, шераш дӀадахарца вицйина вац хьо. Хийла къонахий бицбеш, пачхьалкхаш дӀайовлуш дӀа ца ваьлла хьо я вицвина вац хьо. Хийла цӀераш дӀайовлуш нахана юкъера хьан цӀе даима йисина ю-кх, хӀай Делан элча. Тахана дуьнен тӀехь уггар яьржина цӀе вай пайхамар Мухьаммад цӀе ю-кх. 100 миллион сов Мухьаммад ву боху тахана дуьнен тӀехь бусалба нахана юкъехь. Ахьмад, Хьамид, Махьмуд, ша еш пайхамар цӀераш ма ю уьш. 100 миллион сов дуьнен тӀехь уггар цхьа цӀе нахана юкъехь яьржинарг Мухьаммад ю боху тахана, оццул Дала сий дина, айвина, вазвина, массо а шахьарехь вовзуш ву-кх иза, массо а махкахь вовзуш ву иза, массо а юьртахь вовзуш ву иза, жимачун, воккхачун вовзуш ву и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала оццул вазвина-кх иза, Дала оццул сий дина цунна, Дала оццул лакхаваьккхина иза, цхьана а адамийн дуьнен тӀехь сий ма ца хилла, цхьа а адам наха цхьана а адамийн ларам ма ца хилла, хӀай Делан элча. Хьо оцу стага ларар бахьана долуш бен, хьуна тӀаьхьавазар бахьана долуш бен, хӀокху дуьнен чохь цхьамма, цхьана саг лерма вац, оццул сий долуш сийлахь вара-кх хьо, хӀай Делан элча. Делера салам, маршалла, салават хуьлда хьуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.